Bawipa ni i kei chim ding i ka zawn i chuakmi cu Genesis dal 20 le dal nganak a si. Genesis dal 20 le dal nganak hi Bible ca sunglawi taktak a si. Hmunkhat te ah rak zohṭi dingah sawm kan duh hna i Genesis dal 20 le dal nganak a dal in phawt kan si caah caang khat in caang 30 le caang li tiang um i ka rel a si siah cun a sau tuk lai caah rel loin ka rak um lai i tuan biachim khin tawi tein ka vun chim lai i cu hnuah Pathian bia a chung i ummi kan cawn awk a simi Pathian khuakhan lairelnak kong chungin thazaang la dingah sawm kan duhmi hna si. Genesis dal 20 le dal nga na rel a si siah cun zei kong dah na hmuh lai tiah cun Abraham nih nupi a ngeihmi lak i a hnu bik a nupi nih fa a hrinpiakmi kong record ai tuahnak kan van hmuh lai i Abraham nih hin nupi a ṭhit hmasa bikmi cu Sarah a si i cu dih hnuah Hagar a si i a pathumnak a ṭhitmi cu Keturah a si. Cu a nupi le pathum nih cun fa an ngeihpiak cio dih hna i a pakhatnak nupi nih Isaac a ngeihpiak i a pahnihnak a nupi nih a ngeihpiakmi cu Ishmael a ngeihpiak i a pathumnak a nupi nih a ngeihpiakmi cu fapa le tam nawnpi an si. Rel ahcun caang khatnak in na rel a si cun cu a nupi Keturah a pathumnak nih fa a ngeihmi hna kha na vun rel hna lai i caang khat, caang hnih, caang thum, caang li ah khan Keturah le Abraham nih an ngeihmi fapa le kong kha na run hmuh lai. Cucun cu a nupi pathumnak kong zatlan cu a hung dih i caang suinak na rel siah cun Abraham a thihnak kha na vun hmuh lai. Abraham a thihnak khan a rung ṭum ṭhan i caang 12nak in Abraham nih Ishmael a nupi pahnihnak ka hei ti ko lai cu a sinum nu he an hrinmi Ishmael i a tefa kong khan a run hmuh lai. Tawite lawnglawng a rung lang i caang 12 in khoimaw caang 18 tiang kha Ishmael tefa pawl kong kha tawi tein record run tuahpiak kan si. Caang 19 nakin a tanglei paohpaoh na run rel a si siah cun Ishmael zatlan kha a dong i ho zatlan dai hun thawk ṭhan te cun Isaac zatlan kha ai thawk i cuticun Isaac zatlan le Isaac kong kha a lan lengmang i Bible a dongh tiang kha Isaac zatlan khan a hung dongmi a si. I Abraham nih Isaac a ngeih i Isaac nih fapa a vun ngeih i cu Isaac fapa le chung cun Esau le Jacob an hung chuak i cu Esau le Jacob kong kha Genesis dal 20 le dal nganak i ai ṭialmi cu si. Dal 20 le dal ruknak, dal 20 le dal suinak khan in peh thluahmah i cuticun Esau le Jacob kong nih hin Genesis ah hin hmun tam nawn te a hun lak. I Genesis dal 20 le dal nganak in a tlang tar ka duhmi cu a tlang i tar ka duhmi cu God's plan will come to pass ti hi a tlang ah tar ka duhmi si. Ka von nolh hmanh lai. God's plan will come to pass ti cu Pathian program le siman king le a khuakhannak cu a tling hrimhrim lai ti hi tuchun ah a tlangtar in Pathian bia hrawm kan duhmi hna si. Pathian khuakhan, Pathian tuak chungnak, Pathian suaisam chungnak a program vialte hi amah khuakhan ning bakin an tling zungzal i hmailei zong ah a cang hnga dingmi thil hi according to God's plan, Pathian nih ai tinh ning tein a kal dingmi an si ti hi tuzing tuchun ah Pathian bia hrawm kan duhmi hna si. Cu tang cun God's plan will come to pass. Pathian program cu a tling hrimhrim lai timi tlangtar tangah thil panga hi Genesis 25 chung hin thil panga hrawmh kan duh hna i sunglawi takin na rak ngaih i duhsah tein na ngaih si ahcun Bible cadang na relnak zongah hi 25 na fiannak nih hin thazaang tampi an pek lai ti hi biahmaisa vun chim ka duhmi a si. Cu Pathian program cu Pathian khuakhan chungnak, Pathian simanking, Pathian tumtahmi thil a tling hrimhrim lai timi tlangtar tang i a pakhatnak i chim ka duhmi cu The Beauty of Old Testament Narration ti hi tlangtar pakhatnak ah vun chim ka duh. Kanmah holh in ka chim si ahcun Biakam Hlun i Baibal ca nih Biakam Hlun i tuanbia le chuahkehnak kong record a tuah ning ai dawh ning hi pakhatnak tiah vun hrawm kan duhmi hna a si. Baibal ca ah hin chuahkehnak kong ah Adam nih cucu cucu a fapa le a ngeih hna. Cun Isaac nih cucu cucu a ngeih hna. Abraham nih cucu cucu a ngeih hna tiah Baibal nih hin chuahkehnak le thawhkehnak kong record a tuah tikah hin record a tuah hnawhchanmi ai dawh ning a sullam na tlaih lo a si siahcun Baibal na rel tikah Baibal i a thawtnam a sullam hi nganh a fawi te i Biakam Hlun ah hin chuahkehnak kong Baibal nih record a tuah tikah Thlarau Thianghlim hruainak in prophet pawl nih Bible record in kan tuahpiak tikah hin tinhmi a ngei i tinhmi ngei lengmang in record tuahpiak kan sinak te hi a pakhatnak ah vun zoh ta ka duhmi a si. Genesis dal 20 le dal nga na zoh siah cun Abraham nih cun nupi a ṭhit ṭhan i a nupi min cu Keturah a si. Cu Keturah he cun an min rel zong hi a har ngai. Zimran, Jokshan, Medan, Midian, Ispak le Shuah a hrin hna ee tiah a ti. Hi cu Keturah he an hrinmi fapa pali panga cu a vun tarlangh hna i cu dih cun kha zatlan kha rung dong i canganak ah a run rel ṭhanmi cu Abraham nih a ngeihmi vialte kha Isaac a run pek tiah a ti i Keturah he an hrinmi fapa le kong zatlan ṭialnak ah khan Baibal ca hi cang li nga te lawng a hman. A rung ṭum ṭhan i Abraham a thihnak a run rel a run langhter dih hnuah cang 12nak ah Ishmael kong kha a run langh ṭhan i Abraham nih Ishmael a run hrin i Ishmael tefa hna cu hihi hi an si tiah cang 12nak khan cang 18 tiang a run rel a run langhter. Cang 19 ah khan Isaac tefa kong kha a run langhter ti kha biahmaisa ka chim i zeiruangah dah Bible nih hin annih kong le annih kong le annih kong hi a tar hnga? Zeiruangah dah Bible nih hin annih te chung hi a tar hnga lo? Zeiruangah dah Bible nih hin annih te chung kong hi hitiang lawng a tar hnga ti hi The Beauty of Old Testament Narration ti hi vun langhter ka duhmi cu a si. Bible nih hin chuahkehnak kong mi min a tar a langhter tikah hin tinhmi ngei lengmang in a langhter. Tahchunhnak ka chim siah cun Abraham nih hin nupi pathum a ngei tiah ka ti. Sarah le Sarah le Hagar le Keturah a ngei i mah chung i Bible ca hmunhma a la cemmi cu Sarah he an hrinmi Isaac chuahkehnak kong lawng te nih hin hmunhma a lak. Sinain cu lakah a la chih vemi cu hodah si tiah cun Isaac changtu i hmunhma tam cem a vun la vemi cu Ishmael a si. Ishmael le Isaac nih hin Bible ca chungah hmun tampi an lak. Sinain Keturah nih Keturah he an hrinmi fapale nih khan cun Bible ca chungah hmunhma tampi an la lo i an min fangfang lawng a lang i Bible ah hin an konglam dang a lang ti lo. Zeiruangah dah hi hna fapale dang vialte Bible ca nih a langhter ti lo i Isaac le Ishmael rumro kong lawng te cu a langhter hnga ti kha vun langhter ta ka duh i Isaac le Ishmael kong lawng te a langhternak nih hin hmailei a cang hnga dingmi thil cawnpiak duhnak a kan ngeih caah Ishmael le Isaac kong lawng te kha voi tampi a langhternak a ruang a si. Nan hngalh bantukin Isaac cu Biakam fa a si i Sarah he an hrinmi a si i Isaac an ngeih cu Abraham kum za a si ah Isaac an ngeih i Isaac nan ngei lai rocotu fapa kan pek lai tiah Pathian nih bia a kamh hnan kum saupi an hngah i fapa an ngeih hlei lo caah Abraham nupi nih an pa thawhmi cu kan sinum nu te hi va ihpi law biakam fa kan ngei ko men hnga tiah an nu nih an pa kha ruahnak a cheuhnak in biadang ka chim siah cun minung i zuamnak in Sarah he fa an va ngeihmi kha Ishmael a si. Ishmael le Isaac cu Abraham tefa veve nu chun fa le nu tak fa an si. Cu hna fapa pahnih cu an min voi tampi a lang. Biakam thar tiang zong a lang. Biakam hlun ah hmun tampi a lang i zeiruang dah anmah pahnih min kherkher lawng hi Bible ah a langh tiah cun hi nih hin cawnpiaknak tampi a kan ngeihpiak i Ishmael nih a langhtermi cu nawlbia hmanthlak a si i Isaac nih a langhtermi cu velngeihnak hmanthlak kha si. Galati dal linak na zoh si ahcun Ishmael cu minung nih i zuamnak in tuahnak in hmuhmi fapa a si i Isaac cu biakam ning tein biakam fapa a si. Cucaah biakam fapa le minung i zuamnak in hrinmi Isaac le Ishmael hi inn khat ah um awk a ṭhat lo caah a pa kha a nu nih na dawi hau tiah a ti. Ishmael a nu kha a dawi hna i an inn khan a dawi hna i inn ah Isaac lawnglawng khua a sa. Cu nih a langhtermi cu velngeihnak le tuahsernak hi zeitik hmanh ah khua an sa ti kho lo. Biadang kan chim si ahcun velngeihnak le nawlbia tuahnak i Pathian lungtonnak le pennak chung i luhṭi khawhnak a si lo zia langhternak hnga ding caah Isaac le Ishmael hi voi tampi Bible ah record a tuahnak a ruang a si ti kha Biakam Hlun i mi min le thawhkehnak kong tam deuh tlawm deuh a langhternak sullam hi vun langhter ta ka duhmi a si. Tahchunhnak ka chim rih si ahcun Abraham Adam nih fanu le fapa tampi a ngeih hna. Cu fanu le fapa tampi a ngeihmi hna lak i Bible nih a langhter cemmi cu Cain le Abel an si. Cain le Abel lawnglawng hi Bible te chungah min fiang tein a langmi an si i Cain le Abel lawnglawng hi minung tampi nih cun Adam nih fa a ngeihmi an si rua tiah kan ruah i raithawinak pe kan va kal tikah khan a upa nih a naupa a thah i Cain kha a va kal i nupi a ṭhi ti kha Bible ca a kan hmuhsak. Minung tampi nih Biakam Hlun i record na tuah ning sata lai tinhmi kha kan hngalh lo caah cu record na tuah ning Bible nih ci le ruang fanu le fapa kong record a tuah ning i ai tinhmi kha kan hngalh lo caah Pathian nih Adam le Evi hlan ah hin minung a rak sermi an rak tampi cang i Cain nih hin minung dang Adam tefa si lomi Pathian nih Adam le Evi hlan ah minung a sermi hna chungin a chuakmi fanu a ṭhit ti tiang i Bible an pialpi phahnak hi zeidah si tiah cun Biakam Hlun ah Bible nih ci le ruang kong i record a tuah i a ṭial tik i ai tinhmi hi kan rak nganh caah a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah Adam nih fapa pahnih a ngeih hna, fapa pahnih a ngeihmi a langhternak hna Cain le Abel lawnglawng a langhter hnanak a ruang cu Cain le Abel hin biaknak pahnih ai ṭhennak hmanthlak a si. Cain cu Pathian sin i raithawinak a pek tikah amah nih a thlawhmi lo chung na chuakmi thingthei ai put i Pathian lungton ai timhnak hmanthlak. Nina biaknak tampi nih anmah minung tuahsernak in Pathian lungton an i timhnak biaknak ai ṭhennak hmanthlak langhtertu dingah Cain le Abel kong hi Bible ca chungah Biakam Hlun zongah langhter a si i Biakam Thar zongah ngol loin hun langhter ṭhan lengmangnak a ruang a si. Bible ah a langmi lawnglawng hi an fale si loin an fale tampi hna lak chungin cawnpiaknak i hman ding i fanu fapa lawnglawng hi hi an thawhkehnak kong ah hin ṭial a rak si tawn hi zeitik hmanh ah kan philh lo dingah Biakam Hlun nih ci le ruang thawhkehnak kong a ṭial ning ai dawh ning a sullam kan nganh lo ding hi a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cucaah Genesis 25 na rel zongah hin Abraham nih Keturah he a hrinmi fapa le pawl hi tlawmte lawng an min lawng a langhter. Ishmael hi tlawm deuh in a vun langhter i cu Keturah nak cun Ishmael kha a hung tam deuh. Ishmael nak in a tam chinchin mi cu Isaac thawhkehnak kong ka si. Zeiruangah dah Ishmael le Isaac kong cu saupi in a langhter tiah cun Ishmael le Isaac nih nawlbia le velngeihnak an langhter, tuahsernak le zumhnak an langhter. Cu pinah Ishmael tefa chungin Muslim a chuak i cu Isaac tefa chungin Khrihfa kan chuak i nihin ni tiang ai do pengmi vawlei dongh tiang ai do hnga dingmi ci le ruang hringsortu an si caah Ishmael le Isaac kong lawnglawng kha Bible nih caan saupi hmangin record a tuahnak a ruang a si. Cucaah thawhkehnak kong na rel fate ah hin mahi lawng hi muan fale an si ti phun in na ruah lo ding kha na philh lo ding ah ka duh i Bible nih record an min a langhtermi nih hin cawnpiaknak an ngei peng, tinhmi an ngei peng ti hi Biakam Hlun i ci le ruang kong a ṭial tikah sau deuh i a record a tuah i a langhtermi nih hin thlarau lei i cawnpiaknak ngeih a kan duh caah Isaac kong hi saupi a langhter, Ishmael kong saupi a langhter nain Keturah nih a hrinmi fale kong hi tlawmte lawng a langhternak a. an ruang an si ti hi hika hin pakhatnak ah the beauty of Old Testament narration Biakam Hlun nih ci le ruang kong i record a tuah ning ai dawh ning le ai tinhnak hi kan philh lo ding ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak i chim ka duhmi cu God has a plan. Pathian hi a ram thong tein plan a ngeimi si. Pathian nih rian a ṭuan tikah hin accident in rian a ṭuan bal lo. A tla cop in rian a ṭuan lo. Pathian cu zeizong vialte a cang hnga dingmi hi a hram thok tein eternal plan a hmun hnga dingmi program siman king kha a hram thok in a dongh tiang ca a ngei dih cikcek. Cu a plan ning lawng tein thil an kal ti hi thei law na zaang a dam taktak lai. Na zaang a dam pinah hin awngmin hmuh na ngeih tikah keimah ka si timi thinlung put lungua na ngei ti lai lo. Keimah ka si ruangah hi thil a tling si loin God's plan, Pathian tinhmi a si caah a tlingmi a si ti na hngalh si ahcun i faknak a zor i minung lei ṭannak a zor i amah lawnglawng zohnak thinlung ngeih khawhnak hram hi zei nai thok te cun zeizong vialte hi Pathian planning lawng tein an kal dih timi fiannak in ai thokmi si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Pathian hi planning a ngei i cu a planning lawng ti cun thil a kal. Cu Pathian planning a pur khomi a fiangmi kha Pathian biatak a fiangmi tiah timi cu an si ti hi a pahnihnak ah chim ka duh i God has a plan. Pathian cu program, plan, timhnak, siman king tein a kalmi Pathian a si. Nangmah le keimah bantukin a tlacop, a zinglung le a zanlung in rian a ṭuanmi a si lo. Nang le kei balte pei zinglung le zanlung a ngeimi kan si. Na zinglung le na zanlung hmanh nei thei lo tiah pacang deuh nih mi nih tinak ah nang tham cu na zinglung le na zanlung hmanh theih khawh si ṭung lo ti zing ni khua ṭhat deuh a tha tho i ni khua chia ti ai let mi phun Pathian a si. Pathian cu planning ti cia bakin a ngei i atu tiang vawlei hram thok in nihin ni tiang a cangmi hi amah ti ning lawng tein a cangmi an si. A ra laimi caan vialte zong hi amah ti ning lawng tein an can lai hi fian dingah thazaang pek kan duh ngaingaimi hna si. Hika vun zoh hna hmanh usalaw hi Genesis dal 20 le dal nganak hi khoika zongah dah lang ṭhan ti cun Rome dal kua zongah fiang tein a lang. Rome dal kua hi zei Bible cacang dah si tiah cun Pathian cu a lianngan tukmi Pathian a si i amah nih a duhmi paoh kha a duh ning paoh in a tuah tinak Bible cacang a si. Rome dal kua na fian hlan lo chung paohpaoh cu biatak lung ah na fiang kho lai lo. Rome dal kua fian i a biapi taktak. Rome dal kua kha tawinak in ka vun ṭawh si ahcun dal kua caang 11 in na vun rel lengmang a si si ahcun caang 11 ah na hmuh laimi cu hi Esau le Jacob an nu nih fa a rak pawi hna lio ah hin thil chia thil ṭha a pawimi fapa le pahnih nih zeihmanh an tuah hlan ah Pathian nih planning khaukhihnak suaisamnak a rak ngeih dih cang i cu a suaisam ning vialte cun thil an cang. A tanglei na vun rel rih si ahcun Jacob cu ka dawt i Esau ka huat a ti. Cu Jacob ka dawt i Esau ka huat a timi Bible cacang hi khoika dah hram a bunhmi si ti cun Genesis 25 nak in hram a bunh cangmi si. Fa an rak pawi hlanpi, an rak sem hlanpi, an chuah hlanpi, Jacob nih lih a chim hlan in Esau nih zumhnak a kaltak hlan in zumhnak a rak ngeih hlan zei thil zei thil an rak tuah hlan ah hin Pathian plan, Pathian thinlung ah hin Esau kha Pathian nih a rak huat cang i hika huat a ti balte hi nang le kei kan i huat bantuk cu si lo i hika huat a ti duhmi cu ka thim lo tinak tu khi si. Esau ka huat ti cu Esau ka thim lo tinak a si. Jacob ka dawt ti cu Jacob tu kha kai thim tinak tu khi si. Nang le kei kan i huat bantuk khin maw Pathian nih e Esau rak huat, oh Pathian hmanh nih pei Esau huat cu kei zong nih nih ka huat hi ti huat biafang kha na von fian dingah ka von duh i cucaah Esau le Jacob hi zei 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 an tuah hlan ah khan Pathian nih a duhmi paoh kha thim i a duhmi paoh kha a rak thim lo ti cu Rom dal kua ah ṭha tein a langmi a si. A tanglei ah run pe rihmi cu cu bantuk cun pei Moses sin zongah a rak ti kha ka duhmi paoh cu ka zaangfah ko hna i ka duhmi paoh cu vel ka ngeih ko hna keimah nawl a si ka duhmi kha an lung ka hahter hna ka duhmi kha an lung ka nemter hna kei cu Pathian ka si ka duhmi kha ka duh ning paoh in a tuahtu Pathian ka si umsertu he kan i lo umsertu nih tlakhlu mai hun i a duh ah um hme a duh ah um ngan a ser i a duhmi um paoh a ser i a sermi um nih umsertu kha zei ruangah dah hi um ah na ka ser zei ruangah dah panu ah na ka ser lo zei ruangah dah zundur ah na ka ser tiah tinak nawl a ngeih lo tluk te khin umsertu nih tlak cungah nawl a ngei i a duhmi paoh a ser bantukin Pathian ka si ka duh ning paoh in rian ka ṭuan i ka duhmi pa kha lung ka hahter i ka duhmi pa kha a lung ka nemter i ka duhmi pa kha vel ka ngeih i ka duhmi pa kha ka zaangfah keimah nawl a si. Ma cucu biatak na fian paohpaoh si cun Bible vialte fian a fawi te. Rom dal kua na fian lo paohpaoh ahcun eh ni nih khamh ka co hi kei tham cu thla pei ka cam tuk cu ka kawl cu ta Pathian pe ka kawl cu nan nih cu nan kawl lo cu ta na ti peng lai nangmah lei i zuamnak lengmang kha hmak na pek lai mah le mah kanmah le kanmah hmak kan i pek lengmang nak hi Pathian sinak hngalh lonak in a chuakmi lawng te an si Pathian hi na biakmi na Pathian hi who God is Pathian na biakmi na Pathian hi hodah si ti hi fiang deuh in thei law na thlacam zong ai thleng dih lai ai dang dih cikcek lai na biachim zong ai dang lai kan biakmi kan Pathian kan theih ning hi a tlawm tuk caah kan Pathian sining vialte lak i kan theihmi hi tlawm tuk lawng kan theih caah kan chawnh tikah hin kan chawnh ding ning biafang kan hman dingmi biafang hmang loin minung le minung kan i hngalh ning a tlawm ning biafang hmang in Pathian kan chawnh tawn caah kan thlacam ning hna hi ai lawh liangluang cio lonak a ruang a si. Pathian hi planning a ngeimi saduhthahnak le timhtuahnak a ngei pengmi Pathian a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi cu si. Caang 19nak na zoh si ahcun Genesis dal 20 le dal 5 caang 19 na zoh si ahcun hihi Isaac tefa Abraham fapa Isaac tefa chuahkehnak tuanbia cu si tiah a ti. Abraham nih cun Isaac a hrin. Isaac cu kum 40 a si ah nupi a ṭhi a ti. Anih lio cu an chan rak saupi ca kum 40 te hna nupi an rak ṭhi. Kan chan kha tu ca zor tuk ca atu ahcun kum 16 zongah nupi kan ṭhi. Anih lio caan ahcun an chan rak sau tuk caah si lai. Kum 40 a si ah a fapa Isaac hi nupi a ṭhi. A nupi min cu Rebecca a si. Rebecca an i um i Rebecca an i um hnu ah hin kum 20 chung fahrin loin an um. Hi kum 20 chung fahrin loin umnak zong hi God's plan ṭhiamṭhiam si. Zeizong vialte Pathian tin. Zeiruang dah kum 20 chung kha fahrin lo na umter tiah cun fa a ngeih tikah thuhthuh sansan in fa ngeihter a duh i khuaruahhar thil a nun ah langhter a duh caah kum 20 chung kha farin lo na um i cu tikah an nupa cu Pathian sinah thla an cam i Pathian nih an nu nau inn kha a onpiak i an nu cu nau vung paw ni tiang a tak in a cang i Muslim le Khrihfa cu kan i do peng a hlan pi khan kan i do lengmang nihin ni tiang kan i do i vawlei a dongh tiang kan i doh lainak cu Pathian plan a si caah a si. Na chungin miphun pahnih an chuak lai, an i do lai. An i doh lai balte ah hin pakhat kha a dang nakin a ṭhawng deuh lai a ti. Pahnih kha pakhat a ṭhawng deuh, pakhat a der deuh in an um lai i a ṭhawng deuh bi um lai ti. Nihin ni tiang hodah a ṭhawng deuh ti cun Isaac fale Khrihfa kan ṭhawng deuh peng i Muslim nih a teinak Khrihfa a teinak a ci a hnihnak zong cu ram zeimawzet a um nain vawleicung huap cun Muslim nih hin Khrihfa he lo a tei kho lo. Cu a tei lo zong cu zeidah si ti cun God's plan ṭhiamṭhiam si. Zeimaw zeimaw ahcun Khrihfa timit dihlak in Muslim nih a thahnak hna tampi um. Tahchunhnak ka chim si ahcun Efesa te hna atu i Efesa cakuat kan timi Paul nih ca rak kuatmi hna Khrihfabu ṭhawngṭhawng vialte an rak umnak khua le ram vialte kha Muslim nih a ṭhuat ciammam hna ni nan Khrihfa Khrihfa timi min chim hmanh chim ngam a si lo i Khrihfa ci a mihnak ram tampi um. Khoi mongmong ahcun Muslim nih an teinak ram zong cu um nain vawlei huap in kan zoh tikah Muslim nih Khrihfa hi a tei lo. A tei lonak a ruang cu Pathian plan program Genesis 25 nak i Pathian biathli Pathian nih Isaac le Rebekah sin a chimmi kha nihin ni tiang a tlingmi hi a si ti hi vun chim ka duhmi si. Cun a upa deuh kha a upa deuh nih khan a nau deuh kha a rianh lai e ti. A sullam cu ngakchia deuh kha a bawi deuh lai, ngakchia deuh kha hruaitu a si lai i upa deuh tu kha sal a si lai, riantu a si lai tiah ti. Nihin ni tiang cu ning te cun a kal ko. Pathian program hi minung nih zeitik hmanh ah al khawh a rak si lo. Mei hi Jacob le Isaac tuanbia Jacob le Esau tuanbia na rel a si siah cun dal 20 le dal 6 dal 20 le dal 7 na rel siah cun an nufa khan an hlen kha an pa kha an nufa an hlen i minung lei in na zoh a si siah cun a Jacob nih fapa upa sinak a conak thamtham cu a nu he pei an i ṭuai i an pa an hlen kha tiah na ti lai. Men sai cun minung lei zohnak cun a nu he khan patar pa khuahmu lomi khan hlen. Sinain makhan hlenmi kha God's plan a tlin khawhnak hnga ding caah a rak simi tu an si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo dingah a sunglawi taktakmi si. Cucaah cun hi Rebekah nih fa a pawi lio hin Pathian nih siman king rak ngei di miphun pahnih na hrin lai cu miphun cu an i do lai i a u nih khan a nau a rianh lai a nau nih hin a u kha a tei peng lai tiah program ngei bu tein fapa pahnih faphir a rak pawi lio te hin vawlei cung tuanbia tawhfung a tlaitu hnga ding miphun pahnih kong a rak pawi sin te hin Pathian nih bawi a si hnga ding riantu ding le rianhmi ding zeizong vialte hi program a rak suai dih cang. God has a plan. Pathian cu siman king le program he a kalmi Pathian a si. Vawleipi hi amah program ning in a kal. Nihin chun ka chim siah cun virus te hna a tlungmi vialte hi Pathian planning lawng ti an si dih. Hmailei ah cang hnga dingmi zong Pathian planning zong te an si dih. Vawleicung ralpi pathumnak a tho lai tiah nizan ti ni hrawng cu nan thei lo ma kha Taluk le America an vanlawng le Russia le dan van ti Facebook nan van zoh tikah nan thin a phang ngai lo ma kha vun zoh ahcun thinphan lo awk a ṭha lo. Taluk nih a meithal a bom kha a vun piah cang ahcun eh kannih nih le Taluk he in pa kan si kah kan hau lo cu a zen kuan ci khan dawh kannih hna cu kan vaivuanh dih lai cu kha vialte hriamnam ka vun hmang ciammam hna selaw an Facebook an vun thlahmi cu America i hi cu tu i a tuahmi vialte kha cun a hrawh lai hei ti bantuk an vun suaisam ah zapi lungmawng cu kan lung hi tor i duk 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 kan lung a tor. Sinain zei bantuk Facebook le thawngpang na theih len zongah khan na philh hnga lo dingmi cu zeizong vialte hi Pathian planning lawng tein an kal lai. Taluk zong nih Pathian program a hrawk kho lo. America zong nih Pathian program a hrawk kho lo. Pathian program tlintertu fangfang a sal le lawng te an si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah cun zei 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 kan ti zong ah hin Pathian program ning lawng tein thil a kal ko ti fiang law na hna hi a ngam zungzal ko lai. Kan zaam len zong ah hin a zaam kho phun kan si lo. Kan i thuh zong ah hin khoika khin he kan va i thuh hnga? Kan zaam zong ah khin meng zeizat khi dah kan va tli khawh hnga ti ka ruah ah hin Pathian hmai kan zaam le i thuh le khua ka ruah lengmang tik aw Pathian hmaika minung kan hmet khawh ning i zeinak cui ka thlai tawn cun ral hi ka i kan bawlung kun phung a rak um lio bak i khuasik i cangcel a tlami ah khin kai tahchunh. Bawlung kun leidip lak i cangcel pakhat a vakmi khi cangcel a ṭhawnnak cu cinnak khi si. Cangcel a ro a si si ahcun anih cu a thi cang. A takpum a cin a si cun mah kha a ṭhawnnak si. Leidip a tlak tikah leidip na cinmi vialte kha a dawh dih, a dawp dih tikah cangcel a ro cang hnu ahcun anih cu a thi colh. Leidip i a vakmi cangcel tluk bak khi Pathian hmaika ka si. Zam zong a ngah lo. A zei Pathian nih hrawh kan timh ahcun a zeitik hmanh khan a thuh zong nai thup kho lo. Pathian nih cawisan an timh si ahcun ho zong nih khan thlak khawh a si fawn lo. Zeizong vialte hi Pathian program ning lawng in an kal. God has a plan ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu God's plan will not be nullified. God's plan will not be nullified. Pathian program le plan cu zeitik hmanh ah minung nih phiat khawh le hrawh khawh a si lo. Pathian program cu Pathian program ning bakin a kal peng ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi a si. Cang 20 le cang linak na zoh si ahcun Rebekah nih cun fa vun pawi hna i a ni thla hung phak tikah faphir a vun hrin hna. Cang 20 le cang nganak pakhatnak cu a vung chuak i taksa sen te le hmul tampi he a vung chuak i a min ah Esau tiah min an vun sak. Cu hnu ah cun a naupa a vung chuak i a chuah pa hin an i doh tuk caah khan a chung bak ai doh hrat kan ti cu a upa vun chuak khan a naupa nih khan a kedil bak kha a tlaih i cu bantuk naupawi le fahrin zong cu vawlei ah hin a ṭhu san bakmi si. Zeiruang ah dah a ṭhu san tuk tiah cun tinhmi le hmanthlak le cawnpiaktu dingah Pathian nih a rak pawitermi fapa sunglawi an si caah a naupa nih a upa a chuah bak ah hin a ka kaltak lai ti khi maw a si maw, a zaam lai ti khi maw a si maw, a kedil kha tlaih i a kedil a tlaih bu cun a fapa a pahnihnak hi a hung chuak. A upa hnu ah cun a fapa te cu a hung chuak i a kedil a tlaih i cu a kedil a tlaih tikah a min ah zeitindah an sak ti cun Jacob ti an sak i Isaac nih fapa a ngeih ah hin amah hi kum 60 a si ah faphir pahnih te cu a hun ngeih hna. Cang 20 le cang chuihnak na hun zoh siah cun Esau zong hung ṭhang i anih hi sakap thiam a si. Ram a vai i a ram vaihnak sa kha a pa a pek peng tikah a pa nih upa deuh kha a dawt tuk. A nau cu anih cu hmul ngei lo te a si i a nu sin peng a ummi si caah a nu nih khan a dawt tuk ve. Hi hi zawn ah na vun philh lo dingmi cu ro i pek tikah ro le rah fapa upa sinak petu cu hodah si tiah cun pa lengmang kha si. Pa le lengmang nih hin thluachuah ro fapa upa sinak thluachuah kha pek peng a si. Ho nih dah a pa nih hin hodah a dawt deuh tiah cun Esau a dawt deuh. Esau a dawt deuh nain Pathian planning cu Esau tu nih khan Jacob ret ding kha si. A sining ah cun an pa nih hin Isaac nih hin Jacob, Esau a dawt deuh caah minung lei sining cun a pa nih a fapa upa deuh kha thluachuah a pek hrimhrim i Pathian program lo ning khan thil kal ding ah hin minung lei cun a sin a pi tuk. Jacob Jack, Esau cu Isaac nih a dawt tuk i aw ro le fapa upa sinak hi a naupa nih a co te lai ti awk ah hin a har taktak mi si. Ro petu hi fa upa sinak ro thluachuah a petu hi nu an si bal lo. Pa lengmang nih thluachuah ro upa sinak kha pek a si. Cu thluachuah peknak nawl a ngeitu pa nih cun hodah a dawt deuh tiah cun fapa upa a dawt deuh tikah Pathian program a tlin lonak hnga ding ah hin ready te bak si. Sinain Pathian program cu minung nih hrawh khawh a si lo caah Pathian program ning ṭhiamṭhiam kan mah tikah Isaac cu hung upa i a mit a caw. Makha a mit a cawtmi zong kha Pathian nih rak sian i si cu a mit a cawt lo ahcun an nufa khan an rak hleng kho lai lo i a nau a naupa kha lung ah thluachuah pe lai lo cu a upa kha thluachuah ka pek a tinak ah a upa tu thluachuah pek loin a naupa tu kha rak pek. A naupa kha zei ah dah ruah tin a upa kha na ruah. A naupa kha upa ruah khawhnak hnga ding ca an pa kha a mit a cawt a hau. Zeizong vialte hi Pathian program ning in an kal dih. Hallelujah. Cucaah cun minung nih vanchiat kan tong e, hoi ka bang lo e, hoi ka tluk lo e, ka mui ka sam hoi ka tluk lo e, ka fimthiamnak hoi ka bang lo kan rak timi hi Pathian program a tlin khawhnak hnga ding ca hna tu an rak si cu. Kanmah nai mi lian mi ngan rak rum hna usalaw nupi hna pathum zong rak ngei lai usalaw hodah hngal. Maci te car ngirnger te kan um hi a rak ṭha tuk. Kanmah caan dawh a rak ṭhat cu Pathian program a tlin khawhnak hnga ding ca dawh kan muisam tete hi mati hna zong hin a rak um a rak si lai cu. Kan rak rum lo te hna hi Pathian nih kan caah ṭha deuh a ti caah dawh kan rak rum lo zong hi a rak si ko lai cu. Kan rak ṭhawn lo te hna hi rak ṭhawng u selaw mi hna rak that len u selaw hngalh lo khi dawh a si caah ṭhawng lo te hna kan chiah zong khi a si lai cu. Nangmah le keimah nakin Pathian nih dawh kan caah ṭhami a hngalh deuh zungzal cu ti hi a vun langhter ka duhmi a si. Pathian program cu aho minung hmanh nih hrawh khawh si lo. Cucaah cun nitin khua na saknak le na Khrihfa nun ah hin Pathian program hrawh si loin Pathian plan hi zeidah a si ti kawl tu hi i zuam law Pathian mi hman bak na si lai. Nangmah le keimah nih hin Pathian do kha lung a si kho lo ti kha hngal law Bawipa duhnak zeidah a si? Zeidah God's plan a si? Zeidah God Pathian duhnak a si ti tu kha kawl i zuam selaw Pathian plan theih tu kha zuam selaw Pathian plan kha Pathian program kha merh si loin Pathian khuakhannak zeidah si ti kha hngalh tu i zuam selaw Pathian mi hman kan si deuh am lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Sam ngeih lo i sam tu i bunhnak cha cun amah khuakhan ding te um kha Pathian duhning a si deuh. Ah, hawi dang sam man ngei sam tu kai bunh lai ti cu Pathian planning kha dok against ka tuah cu. Nan theithiam ma? Pathian program kha dok ka doh cu. Mah nak cha cun a sen sin a sen ning ten a na se na ning te a ker se amah ning te oh Pathian nih tiah ka ser hi a rak herh ca a si lai tiah amah khuakhannak cung tu khan i cit law na zaang a dam lai nai nuam tuk ko lai. Cun na cu si lo i Pathian program kha doh nai zuam a si cun a phia na do kho ṭung lai lo i na re lam a thei ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Ah, mi Bible cacang ka ruat oh a si tak a va mak ve. Isaac a mit cawt te hna hi a rak herh hi te. A mit Isaac a mit cawt hi a hnupi lawng ah pei a herh ka hngalh hi. Zeitik lawng ah hnu a herh ka hngalh cun Pathian planning a tlin khawhnak hnga ding ca thluachuah peknak nawl a ngeitu pa ka dok a mit a cawt a hau cu a mit a cawt hnu lawng ah khan dok a dawt lomi tu kha thluachuah pek khawh a hau cu. Amah a mit kha rak caw hlah selaw an nufa kha no an hleng kho hnga lo i Isaac Esau Jacob kha thluachuah lung a pe le Esau kha thluachuah pek bak lai. Cucaah cun Pathian program a tlin khawhnak hnga ding caah an pa zong cu a mitmal a hau. Tar pawl kan hung upa deuh i kan hna cheh te hna hi a rak herh tuk cu. Tar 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 na chet cu kei cu ka lawmh tuk hna. Ka pu na hna cheh i a ṭha tuk. Thawngpang thei law an a tuk tuk lai. Tar na cheh te hna ai dawh ning, tar mitmal te hna a ṭhat khawh ning, an mit fim tuk seh, nungak vialte kha piang tuk in hmu hna seh, an pumsa nih phan ṭung hna hlah seh, an re thei tuk cu te. Mah cun kan hung upat hnu i kan mit te hna vung mal, biathli hna kan vun theih ti lo hi kanmah himnak pei a rak si cu. Ai rak dawh tuk cu te. Cucaah cun zeizong vialte hi Pathian hi kanmah nakin a thei deuh ee. Pathian hi kanmah nakin a fim tukmi Pathian a si caah a khuakhan hi vanlawng pakhat hmanh um lo. Aw Bawipa a va mak ve. Nangmah nih khua na khanmi paohpaoh cu a ṭha zungzal ko lai. A ka daw tuktu Pathian na si caah na ka khan piakmi program hi ka duh bik a si timi lungput ngei u selaw kan di hi a riam zungzal ko lai ti hi tuchun ah God's plan will not be nullified. Pathian program cu minung nih hrawh khawh a si lo. Pathian program hrawh nai timh siah cun Paul nih Saul a si lio i Saul a si lio ah Saul nih Paul nih tiah maw ka ti a ṭhat maw Paul Saul a si lio ah Saul nih Jesuh kha he doh ai tim i Bawipa nih aw na run auhmi cu biatak doh cu feizum chuih bantuk a si a ti bantukin Pathian program le khuakhannak kal i khuasak cu mah le mah harnak i pek kha si ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. A palinak i chim ka duhmi cu God's plan will fulfill. Pathian planning cu a tling hrimhrim lai ti hi a palinak ah van chim ka duhmi si. Cuticun Esau le Jacob cu an tlangval i Esau cu ram vakmi si caah ram a vak tawn i sa a kap tawn. Cu sa kahmi cu a pa a phorh tawn tikah a pa nih a ei i a fapa cu a dawt ngaingai. Pathian program kha tlin a hauh cang caah duhsah tein Pathian nih khan a program kha tlinter a hun timh i tayawin tein a tlin khawh nakhnga ningcang lo si loin tayawin tein a tlin khawh nakhnga ding caah thil a vun sersiammi cu Esau cu ram a vak i a hung tlung i a rawl a ṭam. Rawl a ṭam i hung ṭin i unau innchungkhar kha siseh a nu zong kha hi hal awk si ko tiah ka ruat. A nu zong kha ka nu ka rawl ṭam tuk hei ti awk. A pa zong ka pa ka rawl ṭam tuk hei ti awk. A kher kher ah Pathian khuakhan ṭheu kan ti cu a naupa kha va hal. A naupa kha makhan i kher kher kha buti thaw tuk a rak chum. Khati khan ka thil cu ai ton hrom cu. Khati Pathian nih khua khan cang hnu ah cun mu zei le zei khi dik ai tong i kan molh ko. Zei le zei khi dik ai tong i hlawh a tling ko. Zei le zei khi dik ai tong i a rawk dih. Pathian pe rak si cu. Zeizong vialte a control tu hi Pathian pe rak si cu. Kan rawl a kan ṭamter i rawl ka pe tuah kan titer tu zong Pathian a si. Kan va hal hna tikah pek duh lonak thinlung a rak petu hna zong Pathian ṭhiamṭhiam si. Esau cu a hung tlung i a naupa cu ka rawl ṭam tuk i na buti hi buti tiah ka ti ko lai i zeiset an chumh kha cu fiang in kan hngal lo caah nih contact le kan nih contact zong cu ai lo lo i a tlangpi in buti tiah ka ti ko lai na buti hi kaan khat tein ka suah ve tiah ti. Cuacun nau le le u le cu ei ka u ei hen ei hen hei ti aw ti khi sa ko. Atu tan kher kher cu kan pe kho lo. Na duh si ahcun na fapa upa sinak kha ka zorh a ti. E ziah ma cu Esau Jacob zong nih cun zeidang zong khi va hal awk a fapa upa sinak kher cu zei ah khin na va ruah i buti cun buti zorhnak ah cun a hauhnak cu a si hnga. Aw a sullam cu Pathian program a tlin lainak theo khuakhannak cu si. Esau cu pawṭam tuk i a cu ani nih zaang em em khan a ruah i cu fapa upa sinak tatam cu i lak hen i lak hen kan zorh. Jacob a fim tum ei khati kan zorh ti sawsawh kan ka duh lo chiatser bak in bia i kam. Makha zong kha zei de si hoi te cun Pathian program a tlin khawh nakhnga ding ca tayawin tein Esau nih fapa upa sinak a sungh te tikah amah bia ning bakin a sung ti te awk ah khan Pathian nih lam a sialmi a si. A naupa nih cun cu chiatserh biakam theng i buti kaan khat u le va pek zong cu a um balmi si lo nain chiatserh te ne kam a ti. Chiatserh bakin a hmaika cun ka fapa upa sinak hi kan pek bak kan pek taktak lo cun ka chiat seh ti cu va thi te ning va pul te ning ti khi si. Chiatserh bakin a fapa upa sinak kha tayawin tein zung ah khin va kal hna selaw tayawin bak tein a zorh. He na ka zorh i kai lawm a ti. Buti kheng khat cu a pek i a ei. Ma khan taza i cuai hna selaw hodah a sung cang tiah cun a pa nih a palh hna i thluachuah a pek dih chawng hna khan Esau nih Jacob kha tayai zung ah rak kalpi selaw hodah a sung lai tiah cun Esau a sung. Tayawun ti bakin chiatser pek kam bakin a rak zorhmi fapa upa sinak kha a pa sinin a comi kha tayawun bak si. Pathian minung hna hi thil vialte hi zei ruang ah dah a can ti cun Pathian khuakhan ning a si caah Esau thinlung ah orkhutnak a pek. Esau thinlung ah orkhutnak le rawlṭamnak a pek i Jacob thinlung chungah zeidang vialte nakin fapa upa sinak duhnak thinlung a pek i cu thil cu a tak in a hung cangmi an si. Pathian program hi zeitik paoh ah amah program ning tein a tling zungzal ko. Minung nih hrawh awk a ṭha lo. God's plan will come to pass. Pathian planning cu a planning bak in a tling ko lai ti hi nan sinah chim duhmi si. Mah Pathian khuakhannak le program hi kei zong kai fiang kai fiang tuk ti cu na ca ngaih a nuam lo zong si kho men lai nain ka fiang ngai fiang tuk ti kha cu na ca ngaih nuam deuh lo sual ah ka von shoh deuh lai. Hi Pathian khuakhan lairelnak hi a hmun peng timi ka vun fian deuh lengmang. lengmang tikah hin ka fian deuhdeuh paoh in ka hna a ngam deuhdeuh. Pathian khuakhannak hi a hmun zungzal a hohmanh nih let khawh so timi ka fian ah hin keimah ka retheihnak kai zuamnak kha a zor i ai din i hlawhtlinnak a um sual zong a si sile God's plan ka ti amah kha ka thangṭhat. Kai tinhmi ka khen sual lo si ahcun oh this is not God's plan hi cu Pathian program lo keimah tisan ka rak zuanhmi si ti ka fiang i nangam tein ka Khrihfa nun ah kar a ka hlantertu thil hi Pathian program hi minung nih hrawh khawh si lo timi ka fiannak nih thazaang tampi a ka pek ti hi hrawm kan duhmi hna a si. Cuticun caang 30 le caang linak na rel siah cun Jakob nih Jakob cu Jakob nih Esau cu changreu a pek i cuticun a ei. Jakob nih cun Esau nih cun a fapa upa sinak kha zei ah rel loin a kaltak. A sullam cu a fapa Esau nih fapa upa sinak rocotu sinak vialte kha zei rel loin a kaltak i a pawṭamnak buti kheng khat ah a zuar. Cucu Pathian nih khua a khan ning tein a tak cun a tling rih lo nain bia le hla phung ning cun a tling cang. Cu phung ning na hung tlingmi kha dal 20 le dal suihnak na hung rel ṭhan tikah an unau te anmah unau bak lungtling tein an i zorhmi kha dal 20 le dal suihnak ah a nu hmangin a takin a pa ka chuak in a hung langh khi si. Cu a pa ka chuak a langmi cu an unau biatiamnak in a hung tling. Cu an unau biatiamnak in a tlingmi cu Pathian nih an nu le pa chung an um lio i a rak suaimi program a si. Khuaruahhar taktak a si. Pathian program le khuakhannak hi zeitik hmanh ah a zungzal in a tling ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. A donghnak le a panganak i chim ka duhmi cu fapa upa sinak ro cu zeidah a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Hi fapa upa sinak Esau nih a zorhmi Jakob nih ka pe tiah a timi ro hi zei khi dah a si rua tiah na ruah. Nihin i kan i cuhmi, nihin i kan nu le kan pa nih an kan tantakmi ro he hin zeitluk in dah ai dan i ai khah ti kha cuaithlai tak ka van duh i Esau le Jakob ro an i cuhnak fapa upa sinak ro ti cu kan chim peng nain an i cuhmi ro chungah hin zeidah ai tel ti hi tawi tein thil pathum ka vun chim ta lai. A pakhatnak ah hi Aaron Bible cun a vun rel lai. Aaron te chan Aaron chan a vung phak khan Aaron te innchungkhar kha Pathian nih tlangbawi innchungkhar kha a ser hna. Aaron chan lawnglawng in Aaron tefa paohpaoh kha tlangbawi an si. Makha Pathian nih Aaron te innchungkhar tlangbawi a ser hna hlan paohpaoh kha fapa upa bik lengmang hi innchungkhar tlangbawi an si. Kan vun philh lo ding ah sunglawi taktak i Aaron te innchungkhar tlangbawi Pathian nih rian a khinh hna hnu tu khan Aaron cithlah paohpaoh kha tlangbawi an si dih. Makha hlan paohpaoh kha hodah innchungkhar ah tlangbawi bantukin rian a ṭuan ti cun fapa vialte lak upa bik lengmang kha tlangbawi sinak dirhmun rak pekmi a si. Makha kha Esau nih a zorhmi le Jakob nih a duhmi cu si. Esau nih a rak zorhmi kha zeidah a si ti cun ah kan innchungkhar zongah tlangbawi sinak pa chawntu Jehovah Pathian chawnbiatu sinak hi zeihmanh ah ka rel lo tiah ti. Jakob nih kei cu ma cu pei ka duh bikmi si cu ha ka buti kheng khat Pathian chawnh khawhnak nawl tu ka pe ti. Esau nih fapa upa sinak a rak zorhmi kha Pathian chawnh khawhnak tlangbawi sinak right kha a rak zorhmi a si ti hi pakhatnak ah fapa upa nih a ngeihmi ro vun chim ka duhmi a si. A pahnihnak i ro cu zeidah si tiah cun na hngalh bantukin Abraham Adam nih Adam nih a vun hrin cun Cain a vun hrin cun Cain a vun thahmi Abel a vun hrin. Cain nih khan Abel a vun thah tikah zum lotu Cain lawng a tang cang. Cain Abel aiawh ah khan Pathian nih Seth a vun pek. Seth nih khan tefa vun ngei i Terah a vun hrin. Terah nih hodah vun hrin cun Abraham a hrin. Abraham nih hodah vun hrin tiah cun Isaac a hrin. Isaac nih Jacob a hrin. Jacob nih David a hrin. David nih Solomon a hrin i Solomon nih Jesuh a hrin ti cu kan zaten kan theihmi si. Pathian nih Adam sinah bia rak kamhmi cu na nupi chungin rul lu a rialtu fapa a chuak lai tiah a ti. Makha rul lu a rialtu fapa a chuak lai a timi kha ho chungin chuak ding na si ti cun fapa upa bik rocotu Esau sin kan chuak ding ka si. A ro kha rak zuar hlah selaw Esau chung Esau cithlah chung khan Jesuh chuak ding ka si. Sinain Esau nih khan fapa upa sinak kha a zorh tikah zei kha dah zorh chih ti cun Jesuh rul lu a hliamtu hnga ding fapa hringsortu sinak vialte kha Jakob a pek caah Jakob tefa chung tu in Jesuh a chuahnak a ruang a si. Kha fapa upa sinak ro i ai telmi cu Jesuh hringsortu ci le ruang sinak kha Esau nih a naupa Jakob kha buti khengkhat ah a zorh. Cu fapa upa sinak ah a pathumnak ai tel rihmi cu Genesis dal 12 caang thumnak na rel. Esau chung khan Jesuh a chuak hnga i Jesuh thawngin vawlei mi vialte nih thluachuah hmuh ding a si hnga. Sinain vawlei mi vialte ca thluachuah phortu sinak right le a khunyi a ngeihmi kha a naupa sinah a zorh tikah a naupa Jacob tefa Jesuh thawng tu in vawlei mi vialte nihin ah thluachuah kan hmu. Esau nih a rak zorh lio ah hin hi vialte ai tel zong hi a rak hngal maw hngal lo cu ka hngal lo nain fapa upa sinak ro cotu dirhmun a zorhnak ah hin thil lianngan taktak pathum ai tel i tlangbawi sinak a zorh, Jesuh hringsortu sinak a zorh, vawlei mi vialte ca i thluachuah phortu sinak kha buti kaan khat ah a zorh. Cucu Jakob nih buti kaan khat in ai cawkmi a si. Sunglawi taktak. Thil caw vialte lakah a hlawk bikmi thil caw si lai. A fawinak cun Bawipa vel thawngin kha vialte kha a co tinak a si. Pathian minung hna a sullam cu thil a cangmi vialte hi Pathian program ning tein thil an cang dih tinak hi a si. Nihin zong ah hin orzung khat ruangah hin zungzal nunnak a pawngmi tampi kan um. Pa chawnh khawhnak tlangbawi sinak a zuarmi zong tampi kan um. Nina lam pawng ai chok i Pathian dawtnak a thei lomi vialte nih an zorhmi hi zei si tiah cun pa chawnh khawhnak tlangbawi sinak zong an zorh ve. Jesuh pawi khawhnak zong an zorh ve. Mi vialte ca i thluachuah phortu sinak kha Esau bantukin buti kan khat ah a zuarmi lawng buti kan khat a zuar na zan khat i a pawng na zarh khat i a pawng na lawng te kan si. Esau bantukin nihin vawlei i Pathian thluachuah cotu sinak a zuarmi tampi kan um. Zeikhom hmanh sehlaw hi Bible cacang nih a kan hmuhsakmi cu God's plan will come to pass. Pathian program cu a zeikhom zeikhom a si ah amah program ningin a tling ko lai ti hi hi Genesis 25 nih a kan hmuhsakmi si. Cucaah Esau nih Jacob nih rocotu sinak a comi hi a nu he an hlen caah, a nu he an pa mitcaw an hlen caah si loin Pathian program a tlin khawh nakhnga ding ca tu ah kha ti le can tu kha si ti kha na vun fiang lai dah tiah ka ruah. Voikhat cu khua pakhat nih hla an phuah i a hleng rocotu na si maw tiah hla an phuahmi kha nan theih ṭheo lai dah tiah ka ruah. Maka hla kha Bible he ai kal taktakmi a hleng rocotu na si maw, nihin i thluachuah na hmuhmi hi lih le hrokhrol in na comi si maw? Esa Jacob nih a nu he ni ṭuai i an pa an hlen i thluachuah an hmuh bantukin maka kha a hleng rocotu ah an lak. Jacob nih ro a hmuhmi hi lih le hrokhrol in a hmuhmi ro a si bantukin thluachuah a si bantukin nang hna tah lih le hrokhrol in thluachuah hmumi na si maw tiah an ti. Lai lei Laimi kan hla phuah hi dawh a hmaan lo tuk i tuai lo le tuai lo khen tuai i tuk lo le tuk lo khen tuk ton i Lai hla phuahmi hi a tam deuh cu Bible hai kalhmi lawng te dawh si cu. A hleng ro cotu na si maw? Music le keyboard te vun hmeh cang i aw ṭha nih ying ying vun ti cang ahcun ṭha cu si fom te. Asinain a bia na zoh si cun lih le hrokhrawl lawng te si. Jacob nih a comi thluachuah hi lih in a comi si lo. Zeitin a comi si? Pathian planning a simi kha si. Pathian planning a tlin khawh nakhnga ding cu an unau kha biakam chiatserh an rak i zorh hmasa. Cu hnu ah a tak a tlin khawh nakhnga ding cu a pa a mit a caw. Cu hnu ah a nu he khatin tu an run thah i a tak i a hung tlinnak kha a si. Cucaah Jacob nih thluachuah a comi hi lih in a comi si lo. Pathian planning tu a tak i a hung tlinnak. Jacob nih a pa sinin thluachuah a co i tuuphaw ai vun i tuam i thluachuah a conak nih khan hmanthlak dang a va langhter ṭhan hoi. Cucu zeidah si cu Jesuh Khrih thawngin roco lo dingmi bak nih ro kan co lainak hmanthlak dang khi vun langhter ṭhan drama dang an vun piahnak tu khi a si ti hi tuchun ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Hi Genesis le Rom dal kua umtuning hi fian i zuam law na fian na si siah cun Bible ca dang vialte zong an bawmh dih lai i biatak chungah na nun thukpi in hram a thla ko lai ti hi tuchun ah a bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan dihlak kan dir lai. Keimah nih thlacamnak ka ngei lai, kan caan kan donghter lai. Hallelujah, dawtu Pathian, tuchun zongah na khuakhannak zeitik hmanh ah a rawh bal lo lainak le minung nih na khuakhannak kan hrawh khawh lonak le a hram thawk in a dongh tiang nangmah khuakhan ning lawng tein vawlei thil le nganfahnak le thluachuah le zeizong vialte an kalnak na biatak na kan theihter ṭhan i kan lung ai lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Nang cu a tlacop in rian a ṭuanmi na si lo i tinhnak le khuakhannak he a kalmi na si. Bawipa, kan lung ai lawm tuk. Na khuakhannak hi tling chin lengmang in rak kan theihter hram ko. Tuchun ah online in siseh, Bawipa na bia ai hrawmmi na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak, Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmuhsak hawikomhnak cu dong loin atu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen.